Mayap a gatang-abak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king ka-21 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe da pu ding kekatang pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rono Gomez and family, Jose Pepe Hason, Ferdinand and Irene Lising and family, Ditz and Nita David and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Las Eros Ezekiel Climacosa. Good health, Ray Diaz. Special intention, Emerito Barrera, Engineer Jesus Punsalan, Engineer Ding and Mrs. Madel Pilao, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, former Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan da ri Mark D. Kleiner Bayani, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Father Larry Miranda, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Oliver Pabustan, Michael Alfaro, Mark Antonio, Kapitan Loreto Boy Tumang, Aida Ocampo, Rosal Montemayor, Monica De Leon, Charito Obsequio, Joy Manalo, Eliza Reintulio, Janet Lacap, at Virginia Sumawang. Gaganakan tala naman ding kaladwa da ri Monsignor Constancio, Luisa, Allen, Rosario, Lorna, Francis, Karen, Herminio, Asuncion, Simeon, Maria, Ederma, Cathy, Lucito, Kevin, Cleope Senior, Carmelita, Hill, Seferina, Apolonio, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kekatamu pung banal a misa, panimunan ne pung Reberendo Padre Jason B. Miranda. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, isipan tala, aminan at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, king katahimikan ding kekatamung pusu, aduan tamu ing kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, ikang dinatang ban panintunan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dinatang ban pakayapan mu ing sugat ning kekaming pangatau king kasalanan, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang dinatang ban idala mu kami king bale ning Ibpa mu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, keka la mikakametung kaisipan ding sablang talasuyu mu, at ipagkalub mu sana king ding sablang anak mu, nu la pa man karin, luguran da la ring kautusan mu, at pagimputan da ing pengaku mu. Ban kanita agyang busal ning pamibayu ning sabla keti king yatu, ring pusu ra manatili la pa murin makatingid king tune kanuanan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu sasabian na iti, daratang na ku ban tipunan ku la ring memalen da ring sablang bansa. Potang ikua ra nang mitipun-tipun, akit da nung nanu ing arapat ning upaya ku, at abalu ra king aku ing mamarusa karela. Dapot itagan ku la ring mapilan karela, at itubud ku la karing bansa, at karing mangarayung lugal, e pa makibalitan king kabantugan ku, o e pa menakit king degulan ku at upaya. Karin Espanya, Libya at Lydia, kambe ring magagaling dang talapamana, at karin king Tubal at Javan. Ihayag da ing busal da reting bansa ing kanakung kayupayan. Iyuli la ra antimong pasalubung da kanaku ring kekong kabalen at atyu kareting bansa. Iyatad da la king banal kung bunduk-bundukan karin Jerusalem. Pakasake la karing kabayu, asno, kamelyo at karing karwai, at gareta antimong makananung ding Israelita, magdala lang ain at trigo king templo karin lunanan a malinis. Gawan ku lang pari at Levita ring mapilan karela. Ing amanu ning Ginu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ing mayap a balita karing sablang tau. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keng katapatan manatili king kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Akalingwan yu na wari itang amanung babie sikanan lub a yapse ning Dios kekayu antimong anak na? Anak ku, e mu gagawan alang ulaga, nung wari't ing Ginu itulid na ing kamalian mu. E ka paisira lub nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu didisiplinahan no ring sablang kaluguran na, at babarugan no ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa ning metung a ibpa. Uling ding kekong kasakitan, pakilala ra king ing Dios tuturing na kong anak na. Atin waring anak a e na bitasang perusan ning keyang tata? Neng daralan tamung kasakitan ketang oras a ita, wa tutung maplas at e pibuburian. Dapot kalabas na, ding mirasnan king anti kaniting kasakitan, miririnan lang kapayapan at mikakalisyun la. Inya itas yu la ring gamat yung mangalambut, at pasiknangan yu la ring tud yung mangaina. Isulung yu ing kekong paglakad karing gasgas a matulid. Ban keta, ing bitis yung mepile, e ya mabalda, nune lakwas yang kumayap. Ing amanu ning Ginu. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balang balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang kaya, "Ginu, ditak la mu pu ring taung miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala ing pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katok na kong katok at sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami pu.' Ing ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penibatan.' At sabian yu naman, 'Kesulu mu kaming mengan at meninum at tinuru karing balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau, dumayu ko kanaku ikong sablang mangarok a dapat.' Tumangis kayu at mitigis a ipan, kabud akit yung atilu king kayarian na ning Dios di Abraham, Isaac at Jacob at ding sablang propeta, at ikayu naman mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amyaman at king mauli, at lukluk la king lamesa ning kayarian na ning Dios. Kanita, ring makatauli ngeni miuna la, at ding makauna ngeni mitauli la." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Nananu ko keti? Masanting a kutang ita. Obvious ba? Sisimba kami po. Balu ku, akakit ku. Sisimba kayu. Pero nananu ko keti, obat sisimba kayu? Among, akasanayan mi na pu ini. Among, atin ku pu kasing serve. Among, o ala na ku pung gawan, maranun ku pung migising e. Gewa meng pastime ing misa, ne pu. Bakit? At sana, sisimba tamu, uling bisa tamung miras banua. Ulitan ku pu ing kutang a ini, ninu pu kekayu deng misang miras banua, magtas la pung gamat? Diyos ko, nung mamili nga pung Ginu kekayu, ditak la ring miras. Nakung katamad, ne pu, nakung katamad. O, bala na kayu nung nu ko bisang munta. Pero, malino na king katataulian na ning bie tamu, na king katataulian na ning panaun, ating banua at ating impyerno. Tandanan yu pu ita. Uling e na buring sabian malugud ya ing Dios, e na buring sabian mapamakalulu ya ing Dios, buri nang sabian itamu ngan automatic miras ta na banua. E pu bat kaku yan, bat yan king ebanghelyung mebasa ngeni. Kalino na ning sinabi na ning Apung Ginu? Mengutang ya pu ing metung a talatuki na ngana, "Ginu, ditak la mu pu ring miligtas?" Diretsu nga manu, ngana ning Ginu, "Pagkapilitan yung lungub king makiput a pasbul. Uling bisa lang lungub ding sabla, dapot e gana-gana milub." Nanu ing justification da rening alagad? Pota kanung kakatuk la, sera ne ning mikibandi king banua ing pasbul, katuk la kanu, "Ginu, paluban yu kami pu." Ating pakibat na, "Bakit? Ot paluban da kayu?" Ngana kanu ning makibat ya, ba yang milub, "Mengan kami pung kayabe yu. Tinuru kayu pu king balen mi." Nang pekibat da ning Ginu, "Dumayu ko kanaku, e ra kayu kilala." Basa guli. E pala sapat ing makisulu ka king Ginu. E na pala buring sabian mekiramdam ka king amanu na, miras na ka banua. Balamu ing sasabian na, e pala sapat ing kabud mya mu tanggapan at kanan king banal a misa. E mu pala sapat ing makiramdam ka king amanu na. O kasi rening alagad, sabian da kakatuk la, kayabe deng mengan at mekiramdam la king amanu na, e no pa murin peluban. Uling ating kulang. Ing kutang, daraptan mu la ding sasabian ku. Nya kaluguran kung kapatad, nung iisipan yu pu na porket sisimba kayu, miras ko banua. Nung iisipan yung tatanggapan yu ne man king komunyon, tatanggapan yu naman ing amanu na, miras ko banua, e makanyan automatic. Ing kukutang na pala ning Apung Ginu, wa tutu tatanggapan yu ku at kakanan, wa tutu pakiramdaman yu la ring amanu ku, pero daraptan yu la ring amanu ku. Inya pin pu bala tamu kasi porket magnobena tamu, porket atin tamung gagawan para king pisamban, bala tamu ya pin a ita ing gate pass tamu, ban kayari na ning bie tamu keti king yatu, miras tamu banua. Balu yu pu, ing metung karing pekamakalungkut a kuwento, atyu ka impyerno pero makauniporme kang EMDC. Ne pu? Imaginan yu pu ita. Atyu ka impyerno, makauniporme kang LECCOM. At potang lungub ka king kayarian na ning banua, nang sabian mu, "Ginu, mig-serve na ku man pu. Ginu, sinimba na ku man pu." Pero ing dakal kekatamu, magsisimba tamu, mag-serve tamu king pisamban, pero kalwal tamu, ngaku pin, ugali tambasan. Kauli mu, munta ka keng business mu, kaybat mung sinimba, mamurait ka. Kayari mu keti, alipustan mu la ring aliwang tau. Dimdam mu ing kapatawaran keti king pisamban, kalwal mu, e ka biasang mamatawad. Bala yu galang ing pamamunta ta kabud keng pisamban? Idala na katamu banua, obligadu, kailangan tamung simba. Bakit? Kasi e taya agawa ing e tamu dimdam. E taya agawa ing e tamu balu. Inya pin sisimba tamu, ban kanita, pakiramdaman taya i Kristo, ban kanita balu tamu ing gawan tamu. Inya importante pa mu rin ing sisimba. Pero, ing pekamaragul diling challenge kekatamu, ya pin itang kalwal na ning pisamban, Katoliko ka pa. Pota keni ka mu king pisamban Katoliko. Inya pin dakal kekatamu ing pangarap tamu mu, "Sana pu mikwalta ku. Sana pu, Ginu, makapaksawa ku pung pogi. Sana pu, Ginu, lulagu ya ing kekaming business." Pakatandanan tamu pu, alang problema king mikwalta. Alang problema king ating pibandian. Pero aliwa ita ing anggana na ning bie mu. Kailangan balu mu na e gana-ganang reni, atyu la mu king libutad. King katataulian na ning panaun, atin kang kapupuntalan. Inya pin king Tagalog, mas manyaman yang pakiramdaman e. Na pagkatapos ng buhay dito sa mundo, may kalalagyan ka. Adwa mu ita. Adwa la mu reng puntalan mu, metung mu kareta. Itang smoking o non-smoking, ne pu? Keta kang maka-aircon o maka-electric fan ka mu. Mamili ka. Ating sikretu, atlu la. Makisulu ka king Ginu, king pamangan, makiramdam ka king amanu na, at daptan mu la ding kayang amanu. Aganaka ku pu, atin na naman pung imbestigasyun keng Senado, ne pu? Manggagamus na ku buntuk. Kaybat kanyan mituklip mu, ing flood control a yan, ne pu? Bakit? O kasi mapilan kareng congressmen, tinanggap la naman ken e. Kaybat ilang manimbestiga. Kaybat kanyan mituklip mu yan. Kaybat ala mang makulung. Kaybat ala mang makibat. Pero isipan mu ne, kontraktor ka, congressman ka, karakal mu tatanggapan. E ko pu lalahatan. Karakal mu tatanggapan, bilyon-bilyon. Kaybat at nakakanyaman pamangan ke lamesa. At nakakanyaman mag-travel-travel. At ne kasanting ing saken mu. At ne kasanting ing bale mu. At kaybat ayayakmul mu ing pamangan a kakanan mu, at makatudtud kang manyaman neng bengi, kaybat patse limbug, ating mate king albug. Bakit? Mebitas ing dam. Mebitas ing flood control. Bakit? O maka-slide yang makanyan, dinyan da simento, e de dinyan bakal. At potang meyari ing flood control project, payaus de ya mung pa-bless de. At pota pung ating misa karing opisina, den, atyu la king arap sisimba la. Inya nung daramdaman da ku pu ngeni, bala yu galang ing pamanyimba yu kabud, at kaybat pamuraitnan yu la reng tau, at kaybat ating mate. Uli na ning kapanakawan, itang pamanyimba mu, idala na ka king banua? Agyan dirit. Ta makapagdala kang 1 billion. Kaybat sabian mu kang San Pedro, "San Pedro, saluan ke susi mu." Alang makanyan. Nya tandanan tamu pu yan. Nung alang hustisyang malyari king Senado, uli da ring flood control project sa reni, metung mu ing asabi ku, at e ya bat kanaku, bat ya king Ginung Jesus. Na reng manako ngaren, sa bandang huli, may kalalagyan kayo. So, my dear brothers and sisters, our going to Mass does not give us gate pass, an automatic gate pass to heaven. You should be doing what Jesus is teaching. Nya e na ko pu mabibigla nung nanu ing requirement na ning banua. At least ngening mabie tamu, bibie na ne ning Apung Ginu ing tip. Kasalanan ta na mu nung e tamu pa milub. At nanu la retang atlung bage nga reta? Makipangan ka kaya, makiramdam ka karing amanu na, at tuparan mu la deti. O yan ing susi na ning banua, e ya kapilan man pera. Amen. Pasyag taya pu ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at king yatu, at kang Jesucristo a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Maus tamu ngeni king Ginu, ban kapamilatan na niting banal a misa, damdaman ta la ring amanu na, tanggapan ta ing katawan na ban mikasikanan tamu, ban tuparan la ring kayang kautusan. Nga tamung manalangin king balang panalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, bang kapilan man e tuknang mipapasyag king ebanghelyu karing sablang balayan, lengguahe at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano, bang e la manatiling makakulung kilub ding sarili rang katangian at tradisyun. Nune, pabandian de ing metung at metung kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang masisira lub, pauli ning kaplas ding kapagsubukan at sakit. Bang e ro isara ding karelang pusu, nune mabiasa lang sumulung, kapamilatan ding karelang kasakitan, anting tau at anting Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Para karing komunidad tang Kristiano, bang misanmetung tamu, bang alang manamdaman anting metung a dayuan busal tamu, bang makabuklat tamu king metung at metung at karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios at Ibpa mi, o reni pu ring panalangin da ring kekang anak, aduan ming pakiramdaman mu la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon king kaligayan. O Dios a Ibpa mi, king metung mung ain i Jesus a misakripisyu king uli mi, kimtan ne misan at para kapilan man ing metung a balayan a inampun mu. Malugud mu la sanang pagkalub ding kalam ning kametungan ampon kapayapan king banal a kapulungan mu, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon kabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pauli ning pakalulu na metagkil ya kapanamdaman king taung magkamali ampon mikakasala. Uli nita birian nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Virgen, king pamailasan na king krus kinabus na kami king kamatayan alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang banal, kambe nang Santa Monica, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaman ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. Pakit tamu pu mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, at agkatan na katamung tanggapan taya, pakiramdaman tala ring amanu na, at tuparan tala reti. Mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king metung mung ain, i Kristo misakripisyu ya at ngeni pasalamatan da ka king pamagkalam mu kekami king lubus a kapaldanan a bubunga na ning pakalulu mu. Malugud mu kami sanang saupan king pamibie-bie mi ban ing sabla-sabla akua ra kang apamatulan ampong apaligayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kasalukuyan ta pa murin pung magsadya para king kafiesta ning kekatamung patulunan, i Santa Monica. Pota pung gatpanapun ing kekatamung kapitung aldo novena misa, panimunan ne pung Reberendo Padre Jasper Sanita. Ing kekatamu pung novena panalangin, 5:10 ning gatpanapun, at ing kekatamu pung banal a misa, English Mass, 5:30 ning gatpanapun. Ding kekatamu pung mag-offer apin ding CPC ning Santo Domingo Village, Parian Centro, AD 1581 Choir, EMHC ANF, ampo ring Knights of Columbus. Ken pung daratang aldo kafiestan, atin tamu pung aduang misa, king August 27, Miyerkules, alas 6:30 ning abak, panimunan ne pu ning kekatamung Arzobispo Emerito, lubus kagalang-galang Paciano Aniceto, kambe da pu ring pari king Domus Pastorum, at ita pung gatpanapun, alas 6 ning bengi, panimunan na katamu pu ning kekatamung Arzobispo Florentino Lavarias, kambe da ring pari king Vicaria. Kayari na pu ning misa, taluki ya ing kekatamung limbun. Antimurin pu, buri na pung pabalu ning kekatamung kura paroko, Among Dixie Paras, na atyu ne pu ing Cruzada de Penitencia y Caridad king Barangay Balas at milipat ya king Lunes king Barrio San Carlos. Dakal pung salamat. Talakad ta pu para king tauling bendisyun. Kailangan malino kekatamu na ing pamakisulu tamu kaya at ing pamakiramdam tamu, e na katamu agad-agad idala king banua. Nya tuturu na katamu ngeni, nung buri tamung mibuklat ya ing pasbul ning banua kayari ning e gana-gana, makisulu ta kaya, makiramdam king amanu na, at tuparan ta la deti. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngening tutupad karing amanu ning Ginung Jesus. Salamat king Dios.